Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono. Tapu pea mo e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo e fonua, houʻeiki Kapineti, kae ʻumaʻā e Fale Alea ʻo Tonga. Fakatapu mavahe ki he ʻEiki Minisitā, Honourable ʻAna ʻAkauʻola, pea pehē ki he kau ʻōfisa ʻoku tau kau fakataha. Fakatapu ki he Talēkita ʻo e Moʻui Lelei ʻa e Siasi pea mei he Konifelenisi Lahi, Doctor Peter Landless. Fakatapu ki he Palesiteni Tapu atu ki he Talēkita Fakavahefonua, kau faifekau. Fakatapu atu ki he kāingalotu hono kotoa pē. Fakatapu ki ha sola pe ko ha vūlangi ʻoku ʻi hotau lotolotonga ʻi he houa ko eni. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u toʻo ʻa e fatongia ko e talitali ʻa kimoutolu ki he houa maʻuʻanga kelesi mahuʻinga ko eni ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou fiefia ke tau talitali lelei pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻiate kitautolu, pea ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu ʻi he pongipongi ni. Ne hanga ʻo fai hotau faitāpuekina ʻo fakatatau pea mo ʻene ngaahi talaʻofa. ʻOku ou fiefia ke u talitali lelei ʻa e ʻEiki Minisitā ʻoku ne meʻa mai ʻo tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Pea ko e tāpuaki ia ki he loto fale ʻo e Siasi. Pea pehē ki he fāmili ʻo e Tuʻi pea mo e tangata malanga ʻo e pongipongi ni. Koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai ke tau kau fakataha. Pea ʻoku hounga, pea tāpuaki ai ʻa e loto fale ʻo e fāmili ʻo e Siasi ʻAhofitu. Teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua mai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke talitali lelei ʻa e Toketā Fakatuʻi, ʻoku tau kau fakataha. Pea pehē ki he kau ʻōfisa moʻui lelei ʻoku nau ʻi heni he pongipongi ni. Fie fakafofonga pē ʻa e talitali fiefia, talitali māfana kiate koe, kiate kimoutolu, mou meʻa mai ʻo tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Mau tui fakapapau pē te mou lau pē ko ʻapi. Ko ha ʻikai ko ha potu kehe eni, ka ko e potu pē eni ke tau kau fakataha ai ʻi he fanongoa ʻa e ongoongolelei ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pehē pē ʻoku talitali lelei ki he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo e Tuʻi ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. Ko e lotu mo e fakatauange ke hanga ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻo faitāpuekina hoʻomou moʻui, pea ke hoko ʻa e pōpoaki vahevahe ʻe he tamaioʻeiki, ka ko e sevāniti ʻa e ʻOtua, ko ha fuʻufuʻunga tāpuaki ia ki hotau laumālie. Tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki e lea faka-Pilitānia, talitali ʻaki ʻa e tangata lea ʻo e pongipongi ni. Good morning and happy Sabbath, dear church family. It is a great honor and heartfelt joy for me to stand before you today on behalf of our entire congregation to extend a very special welcome to a distinguished servant of God, Doctor Peter Landless. Doctor Landless is no stranger to the global Adventist family. He has faithfully served as the director of the Health Ministries Department of the General Conference of the Seventh-day Adventists, where his leadership, compassion, and Christ-centered vision have touched countless lives across the world. A medical doctor With a heart for mission, he has combined clinical excellence with a deep passion for spiritual and holistic healing, ministering not only to the body but to the soul. Born in South Africa, Dr. Lehnus has served both in medical practice and in denominational leadership for many years. His unique blend of faith and medical expertise has been a powerful witness of God's love and care. Today we are especially privileged to welcome Dr. Lehnus here in Tonga. Not only a church leader and health professional, but as a guest of honor. His visit comes at the invitations of His Majesty King Tupou VI, who recognized the value of promoting health and wellness among our people. Dr. Lehnus' presence is part of a wider vision to support and strengthen the well-being of our community that reflect God's healing ministry. We are truly blessed to have him with us, even more blessed that he has chosen to share the word of God this Sabbath. We look forward to the message the Lord has placed upon his heart, knowing it will inspire us and challenge us and draw us closer to Jesus. Dr. Lehnus, thank you for making time to be with us. We welcome you warmly and prayerfully, and we invite the Holy Spirit to speak through you as you share the bread of life with us today. May God bless you abundantly, and may our hearts be open to receive His word. And may this Sabbath be a blessing to all of us. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻo fai tāpuekina e houa maʻuʻanga kelesi ko eni, pea ke hoko ia ko e tāpuaki maʻa hotau ngaahi laumālie. Ko e himi kuo fili ke kamata ʻaki ʻa ʻetau lotu pea mo e hū ki hotau ʻEiki ʻi he houa ko eni, 69 e himi. 69 e himi, te u sipela atu pē veesi ʻuluaki, pea ke tau hiva hokohoko mai ai, ʻo fakaongoongo ki heʻetau meʻalea ʻi he pongipongi ni. Tau mo e ʻOtua e fakaʻapaʻapa, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kuo ne fai, ʻa e tāpuaki taʻefaʻalaua, ʻa e tuku hono ʻAlo ke hifo mai. Tau fakamālōʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, tuku ke fanongo ʻa māmani kotoa. ʻO haʻu ki he Tamai ʻia Kalaisi, fakamālōʻia ʻene ʻofa lahi. Ka maʻu ia, mou fakamolemole ʻo meʻa hake ke tau hiva. Laumālie ʻe afe mai, ʻo ke taloni ʻi ho kakai. Ko ʻemau fakafeangai ki ha ʻOtua ʻoku māfimafi, ka ʻi hoʻo taloni ho kakai ʻe tonu ai ʻa ʻemau fakafeangai. Mau fakafetaʻi ki he langi tauputuna. Lahi noa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Pea ke fakafetaulaki kimautolu pea mo e ʻaho māʻoniʻoni ko eni. ʻAho ʻoku toputapu. ʻAho naʻa ke tukupau pea mei he talu mei he kamataʻanga. Pea ʻoku aʻu mai eni kiate kimautolu ʻi he ʻaho ni. ʻA e kei mahuʻinga ʻo e ʻaho ni ka ko e Sāpate maʻa mo māʻoniʻoni ia ʻo e ʻAfiona. Naʻa ke tāpuakiʻi ʻaki ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Naʻa ke tāpuakiʻi ʻaki ʻa e kau pēteliake mo e fonongaʻanga naʻa nau fai. Pea ʻoku hoko ia ʻa e Sāpate ko e tāpuaki ai pē kiate kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ko e fakafiefia ʻo e talaʻofa ʻo e Sāpate, te mau fakamoleki ʻa e ʻaho Sāpate pea mo e ʻAfiona ʻi he puleʻanga ʻo ʻitāniti. ʻOku hanga he Tohi Tapu ʻo talanoaʻi mahino ia kiate kimautolu. Fakamālō atu ia ki he fakakoloa ʻoku ke fai ʻi he ʻaho ni maʻa ho siasi. Lava ke mau tuʻu ʻo vakai ʻi he fonongaʻanga ʻa e Lautohi Fale Hau ʻo Tonga, pea mo hono fale, ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā hono fale. Pea pehē ʻEiki ki he houʻeiki ʻo e fonua, pea mo e Tonga kotoa pē. He taimi ia naʻa mau lava ke ʻunuaki ʻa ʻemau moʻui, pea mei he tuʻunga ko ē ki he tuʻunga ko ē. Ka ko e ʻAfiona pē taha naʻa ke fai ʻa e fakahounga ko ia ʻo mau lavengamālie ai ʻi he pongipongi ko eni. Mau fiefia he pongipongi ni ke mau kau fakataha, ʻEiki Minisitā Moʻui ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga, mau kau fakataha heni. Kae ʻumaʻā e kau ngāue mei he Potungāue Moʻui, kae ʻumaʻā e tangata ʻaʻahi pea mei he ʻōfisi konifelenisi lahi, ko ia ia e taki fakamāmani lahi, pea mo e moʻui lelei ʻa e siasi. Koeʻuhi he ko e konga ia ʻa e ʻamanaki ʻa e ʻAfiona ke ʻinasi ho siasi ʻi he moʻui lelei, pea ke mau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Mau kau fakataha ʻi he holo ko Vakaua he pongipongi ni, ho tamai houʻeiki ē, ʻene teuteu ke ne tukuange mai ʻa e folofola moʻui ʻo e pongipongi ko eni. Folofola mai ʻiate ia ʻEiki, pea ke tāpuakiʻi ʻaki ʻa ho siasi. Pea ke fakaʻaongaʻi kiate kimautolu ʻa e vakaua ʻo e folofola ʻi he laumālie, ka ko e sino ʻo e moʻui lelei. Pea ke hoko ai ʻa e moʻui lelei ko ha kaveinga folau ia kiate kimautolu, ke mau tokangaekina ʻemau moʻui lelei, he ko ia e tahaʻi finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻI he meʻatokoni, ʻi he vai ʻoku mau inu, ʻi he tōʻonga moʻui ʻoku mau ʻi ai he ʻaho kotokotoa pē. ʻOua naʻa mau hanga ʻo tukuange ʻa e moʻui lelei, he ko ho finangalo ia ki ho siasi, pea mo ho kakai ke mau moʻui lelei. Mālō ʻEiki ʻemau faingamālie. Folofola mai hoʻo tamaioʻeiki ʻi he folofola ʻo e moʻui lelei kuo ne hanga ʻo tokonaki he pongipongi ni. ʻIkai ke ngata pē kiate kimautolu ʻi he holo Vakaua, ka ke aʻu atu ki he ope, hono ʻave atu ʻi he fakamafola ʻo e pongipongi ko eni, ke ʻinasi ai ʻa e taha kotoa pē. He ko ho finangalo ia kiate kimautolu ke mau moʻui lelei. Mālō fai tāpuekina e tangataʻeiki palesiteni. Hono kātoa. Toe ope mai pē muʻa ho ʻofa he pongipongi ni ʻEiki. Pea kau mai ʻi he fakatonulea ʻe fai he pongipongi ko eni pea mo hono pōpoaki. Koeʻuhi ke aʻusia heʻemau moʻui ʻa e tumutumu ʻoku ke finangalo ke mau aʻu ki ai. He ko ho finangalo ke mau moʻui lelei. Tāpuakiʻi mai ho kāingalotu he holo Vakaua. Houʻeiki minisitā, pea mo kinautolu e kau dignitaries ʻa e puleʻanga ʻoku nau ʻi heni pea mo kimautolu. Kau ai pea mo kimautolu he feinga lotu ʻoku mau fai. Hoko atu ʻa e lotu ni ʻi he tāpuaki pea mo e tataki ʻa e ʻAfiona, he ʻoku pehē ʻemau lotu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tohi ko ia ʻa Malakai vahe 3 veesi 10. Pehē hono fakalea: Mou ʻomi ʻa e ngaahi vahe hongofulu ʻo e meʻa ki he tukuʻanga koloa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke ai ha meʻakai ʻi hoku fale, pea mou ʻahiʻahiʻi au, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau. Pe te u fakaava ʻa e ngaahi matapā ʻo e langi, pe ʻikai, pea u lilingi hifo kiate kimoutolu ha tāpuaki, ʻe ʻikai ha potu ʻe faʻa hao ki ai. Taimi eni ki he tānaki ʻetau ngaahi meʻaʻofa mo ʻetau ngaahi vahe hongofulu, fakaafeʻi atu e kau tīkoni ke nau meʻa mai ʻo tānaki. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona he faingamālie ke mau fai ai ha foaki mo ha tuku feilaulau he pongipongi ni koeʻuhi ko hoʻo ngāue. Ke ʻafio ʻi he loto langi na, ka ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe puli pe unga ki ho fofonga ʻi he māmani ko eni. Feilaulau, meʻaʻofa pea mo e vahe hongofulu he pongipongi ko eni, mau momoi atu ia ke ʻaonga ki he ngāue ʻa e ʻAfiona. Tāpuakiʻi ʻEiki ʻa e nima kotoa pē naʻa nau fai ʻa e foaki, fakataha pea mo e meʻaʻofa mo e vahe hongofulu he pongipongi ko eni. Hoko ia ʻo ʻaonga ki hono ʻave ʻo e kosipeli ke aʻu atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni ka ki māmani hono kātoa. Ka ke hāʻele ʻEiki, hāʻele mai ke ke maʻu ho kakai ki he ʻapi kuo ke tokonaki maʻa kimautolu. He ʻoku pehē ʻa ʻemau lotu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e taimi eni ke tau hiva ngāue. Tau fakaafeʻi atu ʻa e kau hiva lahi, kau hiva mei he Siasi ʻo Mangaia, ke nau ʻomi ʻetau hiva ngāue. Mālō. Fakamālō ki he hiva ko ia Nukuʻalofa, naʻe ʻomai ʻetau pōpoaki hiva he pongipongi ni. ʻE tuku pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu ko ia kuo ʻosi hono aofaki atu ʻe he tangataʻeiki sekelitali, kau malumalu atu pē muʻa ai he pongipongi ni ke fakahoko e kiʻi fatongia mahuʻinga ko eni, ko hono introduce atu ʻetau speaker ko eni, ʻoku ne meʻa mai pē mei fonua lahi, ke ne hoko ko e tokotaha lea ʻi he pongipongi ni. Mou laveʻi pē naʻe taʻu kuo ʻosi, naʻe tāpuaki e siasi ʻi Tonga ni ʻi he ʻuluaki faingamālie ki he Palesiteni Lahi, ʻene ʻaʻahi mai ki hotau misionai ʻi Tonga ni, Pastor Ted Wilson, pea mei he konifelenisi lahi. Te tupu pē mei he ʻaʻahi ko eni naʻe maʻu ai e faingamālie ʻo fai ai ʻa e audience pea mo ʻEne ʻAfio, pea naʻe fakaafe ai ʻa e Palesiteni Lahi ki Heʻene ʻAfio ke ʻaʻahi ki fonua lahi, tautefito ki he falemahaki ko ia ko Loma Linda ʻa e siasi, pea pehē ki hotau ʻuluʻi ʻōfisi, makatuʻunga ʻi he interest ko ia ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he hoko ʻa Loma Linda ko e Blue Zones, taha ʻo e ngaahi Blue Zones in the world. Pea naʻe fakahoko e ʻaʻahi ko eni ʻi ʻOkatopa e taʻu kuo ʻosi, ʻa e tūʻuta atu ʻa ʻEne ʻAfio ki hotau ʻuluʻi ʻōfisi ki Washington DC, pea pehē ki he falemahaki ʻa ia ko e Loma Linda, falemahaki ko ia ko Loma Linda. Lolotonga e ʻaʻahi ko eni ko e taha e kau presenter ʻi he ʻaʻahi ko eni ʻa ʻEne ʻAfio, ko e tangata ko eni, ʻa ia ko Doctor Peter Noel Landless. Naʻa ne fakahoko ai ha presentation mavahe ʻi he presence ʻEne ʻAfio, pea hili pē ko ia naʻe ʻoange ʻa e fakaafe kia Pastor Ted Wilson ʻe Heʻene ʻAfio, ʻa e fiemaʻu ko ē ke ʻaʻahi mai ʻa Doctor Peter Noel Landless ki Tonga ni ke tokoni ʻi he tafaʻaki fakamoʻui lelei, hangē ko ia ʻoku tau kau fakataha ai he houa ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku meʻa mai ai pea mo e Minisitā ʻo e Moʻui Lelei, tau kau fakataha heni, ʻa ia ko ʻene ʻaʻahi mai eni makatuʻunga ʻi he fakaafe ʻa ʻEne ʻAfio. Pea ʻoku handle pē ʻe he Potungāue Moʻui pea mo e ʻŌfisi Palasi. Ka ko e faingamālie ke tau kau fakataha pē mo ia ʻi he pongipongi ni, ko e tāpuaki. ʻOku ou fie lave pē ki he puipuituʻa nounou ʻo e tangata ni, Doctor Peter Landless, can you come up, please? Last year, we have been blessed with the official visitation of our world president, Pastor Ted Wilson. That's after 30 years of his service from the last visit to our mission, Pastor Falkenberg. But this year, we have been blessed as well with the official visit of our Director of Health Ministry for the General Conference or the World Church. And he's here with us. He has been serving in the church for 49 years. Ngāue ʻi he siasi ʻi he taʻu ʻe 49 ʻa ʻene hoko ko e tokotaha ngāue. Peter Landless is a medical doctor, toketā eni who has been trained in South Africa. Pea mei ʻAfilika, South Africa, ʻa ia ko e kolo fonua tupuʻanga eni ʻo e tokotaha ni. During his first term of mission service, he completed a specialty in family medicine. In this same period, he was ordained as a minister of the gospel, and he subsequently specialized in internal medicine and then cardiology. Throughout this time, he worked with mission outreach, engaged in pastoral work, as well as pursuing an academic career in medicine, especially in clinical work, teaching, and research. He served, refusing to carry a weapons in the military, with distinction during conscript national service and honored with the highest medal ever awarded to a national service officer. This is the man standing beside me. Since 2001, he has served the Global Seventh-day Adventist Church in the General Conference, Department of the Health Ministry, initially as an associate director, and since 2013, he was called to be the director of Health Ministry Department, and he is also the executive director of the International Commission for the Prevention of Alcoholism and Drug Dependency, a non-governmental organization with the United Nations dependency in ICPA, a non-governmental organization. He is an adjunct professor of medicine at the University of Maryland School of Medicine and the Loma Linda School of Medicine. He is an adjunct associate professor of global health at the Loma Linda University School of Public Health. His passion is the practice, promotion, and sharing of the blended ministry, the ministry to the whole person, body, mind, and spirit, by the whole team, every ministry and member of the Seventh Day of the Church. Mahalo ko e kiʻi puipuituʻa nounou pē ia, ko ʻene CV pe ko ʻene tohi lēkooti, it's about 21 pages. So I just can't share the 21 pages of all his experience and his achievement, especially in the health ministry. Taha pē meʻa ʻoku ou fie lave mahuʻinga ki ai, ki he malumalu e ngāue ʻa e tokotaha ni, he managed 400 hospitals around the world. ʻA ia ko e falemahaki ʻe 400, siasi, malumalu he tokotaha ko eni. Clinical and dispensary and other activities and other health entities ʻe 800. ʻA ia ko e kiliniki ʻe 800, pe ko e dispensary or other health entities ʻe 800 ngāue ki ai. Medical school ʻe fitu, nursing school ʻe 80, dental schools ʻe nima. ʻA ia ko e ngaahi ʻēlia eni ʻi he Potungāue Moʻui ʻoku tokangaʻi pea malumalu he ngāue ʻa e tokotaha ni. I could say that Doctor Peter Landless, he's a doctor, medical doctor, and he's also a lecturer. He is also a professor. And not only that, but above of all his profession, he is a church pastor. And that's one beautiful things that he has, he is a church pastor in our church. So make welcome our speaker this morning. Thank you, Doctor Peter. Thank you very much, Pastor Funueli. It's a privilege to be here with you and a privilege to be on this beautiful, beautiful island in the beautiful land and nation of Tonga. Fakamālō ē, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni ke lava mai ki Tonga ni ʻo kau fakataha mo kitautolu, pea ʻikai ke ngata ai, sio ki he fonua fakaʻofoʻofa ko eni, ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. I'm deeply grateful for the kindness and the invitation of His Majesty the King. Ongoʻi houngaʻia lahi ʻaupito ʻaupito ʻi he fakaafe ko eni ʻoku fai mei heʻene ʻAfio, ke lava mai ki Tonga ni ʻo kau fakataha mo kitautolu. For the wonderful hospitality. ʻIkai ke ngata ai ko e ngaahi talitali kakai lelei kuo fakahoko. The wonderful professional caring and leadership of the Honorable Minister of Health. ʻIkai ngata ai, fakamālō mo e houngaʻia ki he tataki ʻoku fai he ʻEiki Minisitā ʻo e Moʻui Lelei, kae ʻumaʻā e ngaahi tokangaekina kotoa pē, mo e tauhi kotoa pē ʻoku fai. And her wonderful team who have taken very good care of me. Pea pehē ki hoʻo timi ngāue, pea mo e tokangaekina ʻa e kiʻi motuʻa ko eni, ʻoatu e fakamālō lahi. I learned in the Sabbath school lesson today Ako ʻi he lēsoni lautohi faka-Sāpate he pongipongi ni. that the teacher said, "Old people die." ʻOku pehē ai he faiako ko e mātuʻa ko ē kuo nau toulekeleka, nau mālōlō atu. He quickly added that young people die too. Pea ʻikai ke ngata ai, pea ne toe lave pē, fakavavevave, ne toe fakakau mai pē mo e kau talavou naʻa nau kei mate tatau pē. He added that because I looked at him. Ko e ʻuhinga ne tānaki eni ʻa e kau talavou, koeʻuhi ko ʻene sio fakamamaʻu atu e tangataʻeiki ki ai. But one of the reasons that I'm here in Tonga, Ka ko e taha e ʻuhinga ʻoku ou ʻi Tonga ni ai, and I bring you the greetings of our world church and Elder Ted Wilson, pea ʻoku ou ʻomi ai ha pōpoaki ʻofa, pea mei he siasi fakamāmani lahi, tautefito ki he palesiteni lahi, ʻa Ted Wilson. We're so grateful for your faithfulness. Fakamālō lahi koeʻuhi ko hoʻomou ngāue faitotonu. And it's because of you that there's a worldwide work around the world. Pea koeʻuhi ko kimoutolu, taha ia e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau ngāue, ʻene kau atu ki he ngāue fakamāmani lahi. Which includes the important theme of health. Pea fakakau atu ki he ngāue fakamāmani lahi ko eni ʻa e siasi, ʻa e kaveinga mahuʻinga ko eni ko e moʻui lelei. And my visit here is particularly because of that theme of health. Pea ko e ʻuhinga ʻeku ʻaʻahi mai ki Tonga ni, koeʻuhi ko e kaveinga mahuʻinga ko eni ko e moʻui lelei. We have an amazing privilege of life. Taha ia e tāpuaki mahuʻinga ʻaupito ʻaupito kiate kitautolu, ka ko ʻetau maʻu e moʻui. Life is a gift. Pea ko e moʻui ko e meʻaʻofa pē ia. And it is an entrusted gift. Pea ko e meʻaʻofa eni ʻoku foaki mai kiate kitautolu. When we wake up in the morning, we have no guarantee we will see the sunset. ʻA hake he pongipongi ʻoku ʻikai ke tau fakapapauʻi ʻe tautolu te tau toe sio ki he laʻā. And yet we do not pay attention to our health and the way we live. Taimi tatau pē ʻoku ʻikai ke tau tokanga tautolu ki heʻetau moʻui lelei pea mo e founga ko ē ʻo ʻetau moʻui. I'm delighted we spend time each week in the church studying the Sabbath School lesson. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia koeʻuhi ʻoku tau fakamoleki e taimi ʻi he siasi tautefito ki he Lautohi Faka-Sāpate. But I want you to remember that as in 1 Corinthians chapter 10 verse 31, Ka ʻoku fie fakamanatu kiate kimoutolu e lave ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 10 veesi 31. In whatsoever you do, in all that you do, Pe ko e hā pē ha meʻa ʻoku mou fai, whether you eat or drink, pe ʻoku mou kai, pe inu, and it doesn't stop there. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ia ai. It's not just the eating and the drinking, ʻOku ʻikai ko e ngata pē he inu pea mo e kai. But it's every aspect of life. Whatever you do, Pea ʻoku ne toe tānaki mai mo e kātoa ʻo e ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui, ha meʻa pē te ke fai. Do some of it to the glory of God. Pea mou fai ia ke ongoongo lelei ai hotau ʻOtua. He hesitated, and he's correct. It's do all to the glory of God. Do all of it to the glory of God. Tau fakakaukau, tau motuʻa ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. So 1 Corinthians 10:31 is very clear. Ka ʻoku lave mai ʻa 1 Kolinitō vahe 10 veesi 31 ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito. And right throughout Scripture, we see the message and the concept that we are holistic beings. Pea ʻi he Tohi Tapu fakalūkufua ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo ʻetau tokanga ki he moʻui kakato. We have a body, ʻOku ʻi ai e sino. A mind, ʻOku ʻi ai e ʻatamai. A spirit, ʻOku ʻi ai e laumālie. Emotions. ʻOku ʻi ai e fakasōsiale. We are social. ʻOku ʻi ai ʻa e fakasōsiale mo e ngaahi ongo. And so we are social, emotional, relational, mental, physical, and spiritual. ʻA ia ʻoku kakato e ngaahi nāunau ko eni ʻiate kitautolu. And yet we so readily ignore one or many of these aspects. Pea ʻi he taimi lahi hangē ʻoku tau fakatukutukuʻi, pe fakangalongaloʻi atu ha ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi he moʻui. This beautiful nation of Tonga is facing a huge challenge of the non-communicable diseases. ʻI he fonua fakaʻofoʻofa ko eni ko Tonga ni ʻoku nau fehangahangai pea mo e taha ʻo e ngaahi pole lahi ʻi he moʻui ko e ngaahi mahaki ʻoku ʻikai ke pipihi. And sometimes we make jokes about it. Pea taimi lahi ʻoku tau fakakata ʻaki pē. We're not so serious about the importance of eating the right size portions. ʻIkai ke tau fuʻu tokanga fakamātoato ke tau kai e meʻatokoni ko ē ʻoku totonu ki hotau sino. We're not so careful about the choices of what we drink. ʻIkai ke tau tokanga tautolu ke filifili e inu, faʻahinga inu ko ē ʻoku totonu ke tau inu ai. Or what we eat. Pe ko e meʻa ko ē ʻoku tau kai. And then, of course, the importance of exercise. Pea ʻikai ke ngata ai, pea ki he mahuʻinga ko ia ke tau fakamālohisino. And I've been so impressed these last few days here in Tonga. Pea u fiefia lahi ʻaupito ʻaupito he ngaahi ʻaho siʻi ko eni ʻoku ou ʻi Tonga ni. Because you've had this amazing sports convocation. Koeʻuhi naʻe lolotonga lele heni ʻa e polokalama sipoti ko ia ʻa e ngaahi kolisi. And everybody was interested. Pea ko e konga lahi e fonua, e tokolahi naʻa nau manako ʻaupito ʻaupito ke nau sio ki ai. They were listening to it. ʻIkai ke ngata pē heʻenau fanongo ki ai. They were watching it. Nau toe sio ʻi he sipoti. At one point in the car that I was traveling in, there were two people listening on two different phones to the same event. Taha e taimi naʻa ku maʻu faingamālie ʻo heka atu he meʻalele, ko e toko ua ʻoku ou ʻi loto he meʻalele, ʻoku na sio pē he foʻi polokalama tatau ʻi he ngaahi device kehekehe ʻe ua. And then I got to see the event. Pea u maʻu e faingamālie ke u ʻalu ʻo sio ʻi he polokalama sipoti. And you know what I learned? ʻIlo e meʻa naʻa ku ako pē mei ai? There were more spectators than participants. Tokolahi ange ʻa e kau mata sipoti ia, ʻiate kinautolu ko ē naʻa nau sipoti. You heard what I said. Tui pē ʻoku mou fanongo lelei ki he meʻa ʻoku ou lave ki ai. Everyone in the chairs knew exactly what those on the field should be doing. Taha kotoa pē naʻe tangutu he sea ko eni naʻa nau sio ʻilo lelei ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he malaʻe sipoti. But those in the chairs were not doing anything. Ka ko kinautolu ko ē naʻe ʻi he sea, naʻe ʻikai ke nau fai ʻenautolu ha meʻa. They were eating. Naʻa nau kai pē nautolu. They were drinking. Nau nofo pē ʻo inu. Water. Inu e vai. And they were enjoying themselves. Pea nau fiefia pē heʻenau vakai ki he sipoti. But the people who were believers were in action on the field. Ka ko kinautolu ko ia naʻa nau kau atu ki he sipoti, nautolu pē ia ʻi he malaʻe sipoti. That reminds me of our church. Ne hanga fakamanatu mai kiate au ʻa e tuʻunga ko ia hotau siasi. And if you come this afternoon, I'll tell you more about that. Mou lava mai ʻa e efiafi, te u toe talanoa atu ai, fakaikiiki ʻo e ngaahi meʻa ko eni. We believe one thing. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tau tui ki ai. We do another. Ka ʻoku tau fai ʻe tautolu e meʻa kehe. We are facultative health reformers. ʻOku tau tokanga ʻaupito ʻaupito ki he meʻa fakamoʻui lelei. We are very good at looking what other people eat. Pea toe sai ʻaupito ʻaupito kitautolu heʻetau sio ki he kakai mo fakaangaʻi e meʻa ʻoku nau kai. Or sleep, or exercise. Pe ko e meʻa ʻoku nau sio ki ai mo ʻenau fakamālohisino. We need to look to our own hearts. Ka ʻoku fiemaʻu lahi ia ke tau sio hifo kiate kitautolu. God has been gracious to give us a life. Tau tui ko e kelesi pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne foaki mai e moʻui kiate kitautolu. A life to live in service for Him. Ha moʻui ke tau fai ha ngāue maʻa e ʻOtua. And this church started out in 1863, formally organized. Pea ko e siasi eni naʻe kamata ʻi he taʻu 1863 ʻa hono kamataʻi mo hono organize e siasi. And that same year, God instructed the church on the way to live. Pea ʻi he taʻu tatau pē ʻoku fakahinohino ai ʻe he ʻOtua ʻa e siasi, ʻa e founga ko ē ke tau moʻui ai. And when Ellen White was asked, "Why were we given this message?" ʻI he taimi naʻe fakafehuʻi ai ki he kaunanga, ko e hā e ʻuhinga kuo ʻomi ai e pōpoaki ko eni. She answered, "Because our work is not yet done." Pea ko ʻene tali ko ē naʻe fai, koeʻuhi ʻoku teʻeki ai ke ʻosi e ngāue ko ē ʻoku tuku mai kiate kitautolu ke tau fakahoko. And I'll share more about that with you this afternoon as well. Pea te u toe lave atu ki he konga ko eni ʻa e efiafi. So we have been given a health message. Pea ko ia ʻoku tuku mai kiate kitautolu ha pōpoaki ʻo e moʻui lelei. Because God's concern for us is as holistic beings. He ko e tokanga mavahe mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ki heʻetau tangata kakato. He wants us to have fullness of a spiritual life. ʻOku ne fakaʻamu ke tau maʻu ʻa e kakato ko ia ʻi heʻetau moʻui fakalaumālie. With the best possible mental health possible. ʻIkai ke ngata pē ai ka ki heʻetau moʻui fakaʻatamai. With physical well-being. Pea pehē ki he moʻui lelei hotau sino. And of course, we're living on a broken planet. Pea moʻoni pē ia ʻoku tau moʻui eni ʻi ha māmani ʻoku maumau pe faingataʻa. And we are all broken. Pea ko e taha kotoa pē ʻoku lavea ʻi he ngaahi faingataʻa ko eni. But Jesus said, "I'm come that you can have life." Ka naʻe talamai ʻe Sīsū, "Kuo u haʻu au ke foaki e moʻui. And have it to the full. Pea ke mou maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. And that you can have wholeness in your brokenness. Pea ne fakakakato ʻa e ngaahi lavea mo e ngaahi palopalema heʻetau moʻui. On this earth, we'll never be perfectly healthy. ʻI he māmani ko eni, heʻikai ʻaupito ke haohaoa hoʻo moʻui lelei ʻaʻau. I watched with a little envy on Friday. Naʻa ku sio mo e tokanga lahi ʻaupito ʻi he ʻaho Falaite. At the almost effortlessness of those athletes as they ran, as they jumped, as they threw the javelin. ʻE sio ki he kātoa kinautolu ko ē naʻe kau he sipoti, nau lele, pea nau puna, pea nau tolongi e ngaahi meʻa. And I thought how much they must have practiced. Pea fakakaukau, ko e hā e lahi e taimi naʻa nau toutou practice pe naʻa nau toutou ngāueʻi ai ʻa e foʻi event ko eni. And I remembered how much I used to practice when I used to run mountain marathons. Pea u manatuʻi ʻa e mahuʻinga ko ia mo e lahi ʻo ʻeku feinga ke toutou practice ʻa e kaka ko ia he moʻunga. And how much I do, and I try every day to walk for half to 1 hour. Pea naʻa ku feinga ʻi he ʻaho kotoa pē ke u ngāue, ke u lele mo lue ʻi he meimei half hour ki he houa ʻe taha. Not only because I need it, but you know, I enjoy it. ʻIkai ke ʻuhinga pē ia ko e meʻa naʻa ku fiemaʻu, ka ko hono moʻoni naʻa ku fiefia ai. And you can do the same. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē te ke lava fai. It's a good time to think. Taimi lelei eni ke tau fakakaukau ki ai. It's a good time to pray. Taimi lelei eni ke tau lotu. It's a good time to give the Lord opportunity to speak to our hearts. Taimi lelei eni ke ʻoange ha faingamālie ki he ʻOtua ke folofola mai ki hotau laumālie. And on this, which is my first visit to Tonga, Koeʻuhi ko ʻeku fuofua ʻaʻahi mai eni ki Tonga ni. My brother was giving me a little bit of a red. What were you telling me? He was saying I was very naughty for not coming here before. ʻOku talaange ki ai ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ʻaʻahi mai ki Tonga ni he ngaahi taʻu ko eni kuo hili. So this is my first visit, and it may even be my last visit. I hope not. Pea koeʻuhi ko ʻeku ʻuluaki ʻaʻahi mai pē eni, pea heiʻilo mahalo naʻa ko e ʻaʻahi fakaʻosi mai pē eni. I don't want you to leave this church and say, "Oh, that was an okay sermon." ʻIkai ke u fiemaʻu au ke tau mavahe atu mei he malanga ko eni pea tau pehē, "ʻŌ, fakaʻofoʻofa pē malanga he ʻaho ni." I want you to leave this church disturbed. ʻOku ou fakaʻamu au ke ke mavahe atu ʻosi e malanga ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ueʻi hoʻo moʻui. I want you to leave here challenged. Fiemaʻu ke mou mavahe atu mei heni ʻoku ʻi ai ha pole mavahe ki hoʻo moʻui. I want you to leave here determined. Fiemaʻu ke mou mavahe atu mei heni ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fakapapauʻi ke fai. To live life differently to the way we've been living it before. Ke moʻui ha faʻahinga moʻui ʻoku makehe ia mei he tōʻonga moʻui angamaheni ko ē ʻoku tau moʻui ai. Because Jesus came that we should have life and have it to the full. Koeʻuhi naʻe hoko mai ʻa Kalaisi ke tau maʻu e moʻui, pea ke tau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Not supported or numbed by drugs or stimulants. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke tau lave pē ʻi he ngaahi nāunau ko eni ʻo e drugs, pea mo e hā fua e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ne ueʻi kitautolu. Not to be impaired by inactivity or overeating. ʻOku ʻikai ke tau lahilahi ki he maʻu meʻatokoni, pe ko e ha ngaahi meʻa ʻoku uesia ʻi heʻetau moʻui. Not to be limited because of lack of balance or lack of sleep. ʻIkai ke ngata pē ke fakangatangata ʻetau moʻui koeʻuhi ko e siʻi ʻetau mohe, pe ko e ʻikai ke palanisi e anga ʻetau moʻui mo e meʻa ʻoku tau maʻu. But to live life to the full. Ka ke tau moʻui ʻo lahi ʻaupito. You have a beautiful, beautiful land. Lahi ʻaupito ʻa e kelekele pe ko e fonua lelei eni. I don't remember ever preaching before where I could look out and see the sea behind you. Teʻeki ai ke u maʻu au ia ha taimi ne u malanga ai, ʻoku ou sio hangatonu atu pē, ʻo sio atu ki tahi. You have beautiful people. Fōtunga fakaʻofoʻofa ʻi nautolu pē ʻoku ʻāʻā mai. You have much to live for. What did he say? You know, I'm a little worried and I'm going to check with my friends. This always worries me when there's an interpreter. Because they preach the sermon they want to preach. Palopalema e kau liliu lea. Ko e takitaha malanga ʻaki ʻene foʻi malanga, ē. So I want you to leave here challenged. Pea ʻoku ou fiemaʻu pē ke tuku e pole ko ia mo kitautolu. I want to take you with me a few years ago. Fie tataki mai hoʻomou tokanga ʻi he ngaahi taʻu ko ē kuo hili. The explosion was deafening. ʻI he hoko ko ia ʻa e pā e pomu ko eni. I felt as if I was in a tumble dryer spinning through the air. Pea u fakakaukau hangē pē ʻoku ou ʻi ha fuʻu meʻa vilo ko ē ʻoku vilovilo ʻi he ʻea. I couldn't see what was happening. ʻIkai ke u lava ʻo sio ko e hā koā e meʻa ʻoku hoko. Because my glasses flew off. Koeʻuhi ko hoku mata sioʻata naʻe toe punakaki mo ia ia. I'm so short-sighted, I dream out of focus. Koeʻuhi ko ʻeku fiefia naʻa ku ʻilo ko e misi. And I was blessed to land on my haunches. Pea u fiefia, ʻe ko e tāpuaki ia, ʻeku tō hifo ʻi loto ʻi he siasi. 30 meters away from the vehicle I was traveling in. Meimei mita ʻe 30 mei he meʻalele ko ē naʻa ku ʻi ai. It was a Sabbath lunchtime. Ko e Sāpate ko eni, ko e taimi lunch eni, naʻe hoko ai. And I'd been to see a very, very sick child way back in the rural area of Southwest Africa. Pea ko ʻeku ʻalu ke sio ki ha kiʻi tamasiʻi ʻoku puke lahi ʻi South Africa, ngaahi feituʻu ʻi ʻuta. As mentioned in the introduction, I served in the military as a non-combatant without weapons. Pea naʻa ku lave pē ki ai ʻi he kamata naʻe ngāue ʻi he malaʻe fakakautau ka naʻe ʻikai ke ne toʻo ʻe ia ha meʻatau. And I'd been to see a little baby who had no opportunity to get to a hospital. Pea u sio ki he kiʻi tamasiʻi ko ē naʻe ʻikai ke maʻu faingamālie ke ʻave ki he falemahaki. And coming back, we detonated three landmines. Ko e taimi ko ē naʻa mau foki mai ai, fou mai ʻi he ngaahi pomu ko eni ʻoku tanu he kelekele. And as the dust settled around me, Pea ʻi he taimi naʻa nau tatakai ai ʻiate au, I looked at my hand. Pea u sio hifo ki hoku nima. I'd already been doing surgeries. I was a physician already practicing in a mission setting back in South Africa. Lahi e taimi ʻoku ou ngāueʻaki hoku nima ke tafa e ngaahi fokoutua ʻi South Africa. And I saw my hand was bleeding. Pea u sio ki hoku nima ʻoku toto. And I looked at it and I said, "Lord, my right hand." Pea u sio hifo ki ai pea u talaange, ʻE ʻOtua, ko hoku nima toʻomataʻu eni. The hand with which I do surgery, the hand with which I treat patients. Ko e nima eni ʻoku ke ʻomai ke u fakahoko ʻaki e tafa mo fai ʻaki ʻa e ngaahi faitoʻo ki he kau mahaki. And then I looked up and I saw my driver. Pea u sio hake ʻo u sio ki heʻeku fakaʻuli. A young man, 4 or 5 years younger than I was at the time. Kiʻi talavou, mahalo pē ʻoku lahi ʻaki ha taʻu ʻe 4 pe 5 ʻiate au. He had a fractured base of skull. Uesia, pea mo hono telinga. Fractured femurs on both legs. Pea pehē ki hono ongo vaʻe. And I thought immediately, "Lord, forgive me for my selfishness." Pea u fakakaukau ki he ʻOtua, pea u talaange, ʻOtua, fakamolemoleʻi au heʻeku siokita. My self-pity disappeared. Mole atu meiate au ʻa e ongoʻi. As I got to work on my colleague and friend, Kau sio ke fai ha ngāue ki he kaungā ngāue ko eni. there were some medics following in a vehicle behind us. Tokolahi e kakai naʻa nau muimui mai he meʻalele ʻiate kimautolu. And they came over to me and said, "Doc, have you prayed for him?" Pea nau haʻu ʻo tala mai, "Toketā, kuo ke fai ha lotu maʻa e tamaioʻeiki?" I had, because just before he lapsed into a full coma, I was able to pray with him. Pea koeʻuhi ko e kei tokoto e tokotaha ko eni, ko ia naʻa ku lotu ai maʻana. We got the IV, the intravenous treatment going that was running. Pea fai e ngaahi faitoʻo kotoa pē ʻoku fai kiate ia. The helicopters were coming to do the evacuation. Aʻu mai pea mo e helikopeta ke fakahaofi atu e tokotaha ko eni. And we got back to the base camp. Pea mau aʻu mai ki he peisi. He underwent surgery, I underwent surgery. Naʻe go through e tokotaha ko eni ha ngaahi tafa mo e ngaahi faitoʻo ki ai, pea pehē pē foki kiate au. But before I had surgery, I called my mother. Ka kimuʻa ko ē ʻi he faitoʻo naʻe fai kiate au, naʻa ku ui ʻeku faʻē. And she said to me, "You've been in an accident." Pea ne tala mai kiate au, "Naʻa ke kau he fakatuʻutāmaki ko ē naʻe hoko." I said, "How did you know? Has the military contacted you already?" It was a short time. Pea u talaange, "Naʻa ke anga fēfē hoʻo ʻiloʻi, naʻe ʻi ai ha fetuʻutaki atu pē mei he kautau?" She said, "No, at 12:45 today, I was compelled to my knees to pray for you." Pea ne tala mai, "ʻIkai, ka he ʻaho ni naʻa ku ueʻi au ke u tūʻulutui ʻo fai ha lotu mavahe maʻau." The landmines were detonated at 12:45. We hit the landmines at 12:45. Mau aʻu mai ki he feituʻu ko eni, hoko ai ʻi he taimi ko eni naʻe hoko ai, meimei ko e toe kuata ki he taha. At exactly the time my mother was on her knees praying for me. ʻA ia ko e taimi pē eni naʻe tūʻulutui ai e faʻē ʻo fai ha lotu maʻaku. The mother who had prayed for me from when I was a little boy. Faʻē ko eni naʻe lotu maʻaku lolotonga ʻeku kei tamasiʻi siʻi. And prayed that I would be a missionary in the four corners of the earth. Pea ne lotu ke u hoko ko ha tokotaha ngāue fakamisinale. And prayed that I would spend and be spent in his service. Pea u fakamoleki ha taimi ke u ngāue ʻi heʻene ngāueʻanga. And I believe it was her prayers that intervened on my behalf. Pea ʻoku ou tui lahi ko ʻene lotu ko eni naʻe ueʻi ai ʻa ʻeku moʻui. And I would urge you, mothers and fathers, to pray for your children. Pea ʻoku ou fie fakalotolahi atu ki he ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, lotu ki hoʻo fānau. Not just from time to time, but pray for them constantly. ʻIkai ko ha tātātaha pē lotu, kae lotu maʻu pē maʻa e fānau. Take interest in them. Lotu ke mahino ʻoku ʻi ai ha tokanga mavahe ki hoʻo fānau. Model the love of the Lord Jesus Christ to them. ʻIkai ke ngata ai, hoko ko e tā sīpinga lelei e ʻofa e ʻOtua ki he fānau. We had our surgery, the young man and myself. Taimi naʻe fakahoko ai ʻa e faitoʻo ko eni kiate kimaua e tafa. 11 days later, he died. ʻOsi e ʻaho ʻe 11 mei he faitoʻo ko eni ne siʻi mālōlō tamaioʻeiki ko eni. And I had the unfortunate privilege of meeting his parents. Pea maʻu ai e faingamālie ke fetaulaki mo fakafeʻiloaki pea mo e ongo mātuʻa ʻa e tamasiʻi ko eni naʻe mate. And I could see written in their eyes and their faces was this question. Pea u sio ki he fehuʻi ko eni ʻoku ngali ʻasi mai ʻi hona fofonga. Why him and not you? Ko e fehuʻi ʻoku pehē, hā e meʻa ʻoku ʻave ai ʻa e tokotaha ko eni, kae ʻikai ko koe. But what I will tell you, Ka te u tala atu e fakakaukau ko eni, that lent tremendous urgency to my ministry. Kau eni ʻi he tokoni lahi ki heʻeku ngāue fakamisinale. Because we have been saved to serve. Hono ʻuhinga he kuo fakahaofi mo fakamoʻui kitautolu ke tau fai ha ngāue maʻana. You have been saved to serve. Ko ia kuo fakamoʻui koe he ʻaho ni ke ke fai ha ngāue. You have been made to share deeds of kindness. Ke vahevahe atu ʻa e ʻofa ko ia, mo e angaʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. To share bread, water, health, the privilege that we may have. vahevahe atu e ngaahi tāpuaki ko ē ʻoku tau maʻu, he meʻatokoni, pe ko e vai. And I take you to Acts chapter 3 and 4. Pea ʻoku ou fie ʻomi ʻa kimoutolu hoʻomou tokanga ki he tohi ko ē ʻa Ngāue vahe 3 mo e vahe 4. We don't have time to go through that all today. ʻIkai ke fuʻu maʻu ha taimi lahi ke tau muimui eni. But read those two chapters. Ka mou laulau atu ʻa e vahe ʻe ua ko eni. At 3 o'clock in the afternoon, Peter and John were walking through the Gate Beautiful. 3 he ʻaho ko ia, kuo fononga atu ʻa Saimone Pita, pea mo e ongo ʻaposetolo ko eni ki he temipale. And there was a man who had been paralyzed from birth. Te u ʻi ai e tangata pipiki ko eni, naʻe ʻi ai talu hono fanauʻi mai mo ʻene pipiki mei he manava ʻene faʻē. And each day his friends would bring him and leave him at the gate. Pea ʻaho kotoa pē ʻoku hiki mai hono ngaahi kaungāmeʻa ʻo ʻomai ki he matapā fakasanisani. And he looked up at Peter and John expecting a gift. Pea sio hake kia Pita pea mo Sione mo e ʻānaua ʻe ʻi ai ha meʻaʻofa ʻe maʻu meiate kinaua. Have you ever walked past someone begging in the street? Kuo ke faʻa fakalaka mai nai ha niʻihi ʻoku nau kolekole ʻi he loto kolo? If you haven't, you don't have eyes. Kapau teʻeki ai, mahalo pē ʻoku tau kui. And one of the things that happens is that if you lock gaze, if you look into the eyes of the person, Ko e taha e meʻa ʻoku mahuʻinga heni, kapau te ke sio ki he fofonga e tokotaha ko eni pe hono mata. You have great difficulty in walking past them. He taimi ko ē ʻoku ke ʻalu fakalaka ai. And we're told that Peter looked at the man. ʻI he talanoa ko eni ʻoku ne talamai naʻe sio fakamamaʻu ʻa Pita ki he tangata. And he said to him those words which we know so well. Pea ne fai ʻaki e lea ko eni ʻoku ou tui ʻoku mahino lelei pē kiate kimoutolu. Silver and gold have we none. Siliva mo e koula ʻoku ʻikai ke ma maʻu. That was not what the man wanted to hear. ʻIkai ko e meʻa ē naʻe tokanga ki ai e tangata ko eni ke fanongo ki ai. Frankly, he wasn't that worried about Peter and John. He was worried about himself. Naʻe ʻikai ke tokanga ia kia Pita pea mo Sione, naʻe hohaʻa ia ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻene moʻui. But Peter continues and he stretches out his right hand. Pea hoko atu pē ʻa Pita, pea mafao atu pea mo hono nima toʻomataʻu. He said, "I don't have silver and gold, but what we have, we give you." ʻIkai ke ma maʻu ʻe maua e koula mo e siliva, ka ko e meʻa ʻoku ma maʻu te ma foaki atu. In the name of the Lord Jesus Christ, rise up and walk. Pea ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻe tuʻu hake pea ke ʻalu. Now, this man had been paralyzed from birth. Tangata ko eni naʻe fanauʻi pē ia ʻoku pipiki pē. Does anyone know how old he was? ʻOku ʻi ai ha taha pehē? Anybody? 40 years. Ko e tokotaha ko eni naʻe feʻunga mo e taʻu ʻe 40 ʻene mahaki pehē. For 40 years, his muscles hadn't worked. Taʻu ʻe 40, ʻikai ke lava ʻo lue pe fononga. For 40 years, the tendons had not moved. ʻI he taʻu ʻe 40 ko eni, ʻikai ke lava ngāue ʻa e ngaahi konga ko eni hono sino. And I can only imagine the miracle which took place. ʻE lava pē ke u fakakaukauloto atu ki he taimi ko ē naʻe hoko ai e mana ko eni ki heʻene moʻui. As the muscles began to twitch. Taimi ko ē naʻe kamata ke ngāue ai e ngaahi uoua ko eni hono sino. As the stiff tendons began to loosen. Kamata ngaahi uoua ko ia naʻe fakafefeka, kamata ke molū. And he didn't get up off the ground where he'd been for 40 years, like I get out of my chair when I sit there for a while. ʻIkai ke lava tuʻu hake pē mei he kelekele he taʻu ʻe 40 ko eni, tatau tofu pē mo e taimi ko ē naʻa ku tangutu ai he sea ʻi ha ngaahi ʻaho. It said he jumped to his feet. Talamai naʻa ne puna ki ʻolunga ʻi heʻene tuʻu ki ʻolunga. He followed the disciples, jumping and shouting. Pea muimui he ongo ākonga, pea mo e punopuna, mo e hopohopo. I can only imagine what an amazing thing. Fakakaukauloto atu ki he taimi fakafiefia ko eni hoko ki he tangata. And the people, it tells us, were astonished. Pea ko e kakai ko ia naʻa nau ʻi ai, naʻa nau soki pea nau ofo he meʻa ko eni kuo hoko. Now, I don't know what he's told you, but astonished in English means surprised many, many times over. astonished. ʻA ia naʻa nau toutou ʻohovale, pea nau toutou ofo he fuʻu meʻa ko eni kuo hoko. I can imagine that's all they could have done. Me too. And that was the miracle which took place. Here the disciples extend the healing ministry of Jesus. He koeʻuhi ko e mana ko ē naʻe fai, ko e mana fai fakamoʻui eni naʻe fai ʻe he ongo ākonga. And when you read the response of the Pharisees and the Sadducees, the leaders of the church, Taimi ʻoku ke lau ai ʻa e tali ko ia ʻa e kau Fālesi, mo e kau Sātusi, mo e kau taulaʻeiki, kau taki ko ia ʻa e siasi, ʻenau sio ki he meʻa ko eni ʻoku hoko. Everybody is astonished. Taha kotoa pē naʻe They were angry. ofo pea nau ʻohovale he meʻa ko eni kuo hoko pea nau loto mamahi. Because these men are witnessing in the name of Jesus. Koeʻuhi kuo fakamoʻoni e tangata ko eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. And here are Peter and John. ʻE pehē kia Pita pea mo Sione. Peter, the one who denied Jesus just a few months before. Pita eni naʻa ne hanga fakaʻikaiʻi ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi māhina kuo hili ange. Here we find Peter filled with boldness. Ka ʻi heni naʻa tau sio ki he tokotaha ko eni ko Pita, ʻoku fonu ʻi he loto toʻa mo e mālohi. Because Peter had become converted. Ko hono ʻuhinga, he naʻe liukava moʻoni ʻa e moʻui ʻa e ʻaposetolo ko ē. My prayer is that I will be converted daily. Ko ʻeku lotu pē ia, ke u liukava maʻu pē ʻeku moʻui he ʻaho kotoa pē. And that you will continue in a life of conversion. Koeʻuhi ke tau hokohoko atu ʻi he moʻui ʻoku fakafoʻou maʻu pē ʻia Kalaisi. We find Peter, who denied Jesus, now speaking boldly on his behalf. Tau sio heni kia Saimone Pita naʻa ne fakaʻikaiʻi ko ia, fakaefisingaʻi ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ne loto toʻa ke vahevahe atu ʻa e huafa ʻo Sīsū. And he says to the Pharisees and to the people, Pea ne tala ki he kau Fālesi pea mo e kakai ko eni. If we are being called to give an account for an act of kindness, Kapau ʻe faingamālie ke tau sio ai ki he ngaahi ngāue ʻofa ko eni. Then know this. Pea mou ʻilo e ngaahi meʻa ko eni. This was done in the name of Jesus Christ, whom you crucified. Ko e ngāue lelei ko eni naʻe fakahoko ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa mou hanga ʻo kalusefai. And then in Acts 4 verse 12. Pea aʻu mai ki he vahe 4 e tohi ʻa e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, mo e veesi 12. It says, "Salvation is found in no one else." Tala mai ʻoku ʻikai ha toe fakamoʻui ʻi ha toe hingoa kehe. For there is no other name given under heaven by which we can be saved. ʻOku ʻikai ha hingoa ia mo huafa ʻi he māmani ko eni ʻe ʻomi ai ha fakamoʻui kiate kitautolu. And so here we find that word again, I don't know what it is in Tongan, for astonished. The people are astonished again. He taimi naʻe fakahoko ai ʻa e lea ko eni he veesi 12, tala mai naʻe toe ʻohovale e kakai, pea nau toe ofo, toe lahi ange. Why were they surprised? Hā e ʻuhinga naʻa nau ʻohovale pehē ai? Because these were unschooled men. Koeʻuhi ko e ongo tangata ko eni, naʻe ʻikai ke na ako naua. They were ordinary men. Kau tangata nōmolo pē ia. I love this part of the chapter. He ko e taha eni e konga fakafiefia ʻo e vahe ko eni ʻoku ou manako ki ai. Because this includes every one of us. It includes me and it includes you. Koeʻuhi he ʻoku ne fakakau atu kitautolu mo e tuʻunga takitaha ʻoku tau ʻi ai. And they took note of this fact. Pea nau tokanga mavahe ki he konga ko eni. That these men had been with Jesus. Pea nau ʻilo ko e tangata ko eni, ongo tangata ko eni, naʻa na ʻia Sīsū Kalaisi. When was I last with Jesus? Ko e hā e taimi fakamuimui taha kiate koe naʻa ke ʻia Sīsū Kalaisi? When were you last with Jesus? Ko e hā e taimi fakamuimui taha ʻoku ke manatuʻi naʻa ke ʻia Sīsū Kalaisi? When last did I allow him to modify my choice on my menu plate? Fē taimi fakamuimui naʻa ke fakaʻatā ai ʻa Sīsū Kalaisi ke ala mai ki hoʻo moʻui? When last did I allow him to modify my choice on exercise, on sleep? Ke ne hanga ʻo tokoniʻi au ʻi heʻeku fakamālohisino. And then the Pharisees came and said, "We'll let you go, but don't talk about Jesus." Pea haʻu e kau Fālesi ʻo tala kiate kinaua, sai, ʻe tuku ange ke mou ʻalu, pea ʻoua naʻa mou toe lea ʻaki e huafa ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. You see, in these two chapters, ʻI he ongo vahe kakato ʻe ua ko eni, we see how the healing ministry of Jesus ʻoku tau sio ai ki he ngaahi mana fai fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi is inextricably or inseparably linked to the ministry of healing. ʻA ia ʻoku faingataʻa ia ke fakamavahevaheʻi ʻa e ngāue ko eni fakamisinale mo e moʻui lelei. Where physical healing takes place, mental and spiritual healing take place. He taimi ko ē ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi fakamoʻui ki hotau sino, pea mo hotau ʻatamai, fakasōsiale. Jesus would often heal and say, "Your sins are forgiven you. Go and sin no more. Neither do I condemn you." Hanga maʻu pē ʻe Sīsū ʻo fai e fakamoʻui mo e mana ko eni ʻo aʻu ki he tokotaha ko eni naʻa ne tala, ʻalu pea ʻoua naʻa ke toe fai angahala. That's why faith-based groups can work with health. Ko e konga eni ʻoku tau ngāue fakataha ai mo e moʻui lelei. It is our duty to work with health. Ko hotau fatongia ia ke tau ngāue ki he moʻui lelei. It is our duty to be in this community setting an example. Ko hotau fatongia ia ke tau hanga fakahā atu ki he society pe ko e ʻātakai ʻa e sīpinga lelei. And sharing the knowledge of health that you have. Pea vahevahe mo kinautolu ʻa e ngaahi ʻilo e moʻui lelei ko ia ʻoku ke maʻu. This message was given to this church. Pōpoaki ko eni naʻe tuku mai ki hono siasi. Not so that we could be long-lived sinners. ʻO ʻikai ʻuhinga ke tau moʻui fuoloa ko e kau fai angahala. But because our work is not yet done. Ka koeʻuhi ke tau moʻui he ko ʻetau ngāue ʻoku teʻeki ke ʻosi. Ellen White writes, "There is more Christianity in a loaf of bread than in many sermons that are preached." Pehē ʻe he kaunanga, tokolahi ange ʻa e kau Kalisitiane te nau kau mai ʻi he foʻi mā ʻe taha ʻi he malanga ko ia ʻoku malangaʻi. Give bread to those who don't have bread. ʻAve ha mā, pe ko ha meʻakai kiate kinautolu ʻoku ʻikai maʻu ha meʻatokoni. Rejoice with those who rejoice. Fiefia fakataha mo kinautolu ko ia ʻoku fiefia. Weep with those who weep. Pea mou tangi fakataha mo kinautolu ko ia ʻoku tangi. Give what you can. ʻAve pē meʻa ko ia ʻoku malava ke ke hanga foaki atu. And as this beautiful nation Koeʻuhi ko e fonua fakaʻofoʻofa mo tāpuaki eni ʻoku tau moʻui ai. fights a war on non-communicable diseases, Vakai ki hono tauʻi ko ia e ngaahi mahaki ʻoku ʻikai ke pipihi. Don't stop at just being a good spiritual Christian. ʻOua ʻe ngata pē ʻi he meʻa fakalaumālie. Be a holistic Christian. Ka ke hoko ko e Kalisitiane ʻoku tokangaʻi ʻa e moʻui kakato pe ko e tangata kakato. Modeling the principles he has given us for good health in his word. Ke hoko ko e tā sīpinga ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakahinohino mai. And the principles are there from Genesis to Revelation. Pea ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e moʻui lelei ko eni ʻoku lave pē ki ai meia Sēnesi kia Fakahā. Tell you more about that this afternoon. Te u talanoa, toe vahevahe atu ke toe lahi ange ʻi he efiafi ni. Don't just be theoretical. ʻOku ʻikai ko e ngaahi fakakaukau fakaeʻatamai pē, pe fakaʻuhinga meʻa. Be practical. Kae tuku ke ʻai ke ngāue e fakakaukau ko eni ʻi hoʻomou moʻui. And this can only be done by and through the grace of the Lord Jesus Christ. ʻE lava pē ʻo fakahoko ʻa e ngaahi ngāue ko eni makatuʻunga ʻi he kelesi ko ia ʻa e ʻOtua. There are health programs, many of them. Lahi ʻaupito e ngaahi polokalama moʻui lelei. And remember that as you reach out, as you share, Taimi ko ē te ke vahevahe ai. as you give, Taimi te ke foaki atu ai. as you teach good principles, Taimi te ke talanoa pe te ke akoʻi ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni. you are extending the healing ministry of Jesus. ʻOku ke fakaaʻu atu ai ʻa e mana fai fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Never forgetting ʻOua naʻa ngalo. that we are holistic beings. Ko e kakai kitautolu ke tau moʻui ʻaki ʻa e moʻui kakato. And I leave with you in closing. ʻOku ou fie tuku mo kimoutolu ʻi hono fakaʻosinga. 3 John verse 2. Sione vahe hono ua. Brethren and sisters, I pray that you will prosper and be in good health. 3 Sione veesi 2. Even ʻE ʻofeina, ko e fungani meʻa ʻoku ou kolea. Even as your soul prospers. Ke mou moʻui lelei, ʻo aʻu pē ki homou laumālie. Did you get that? ʻOku mou aʻusia nai e fakakaukau ko eni? Prosper means do well. ʻUhinga eni ke tau fai lelei. Physically. ʻI he moʻui fakasino. Emotionally. ʻI he moʻui fakaeongo. Even as your spiritual health. ʻIo, aʻu pē ki hoʻo tuʻunga moʻui fakalaumālie. Inseparable. ʻOku taʻemalava ke na In your lives faikehekehe. And in the communities you serve. ʻI hoʻo moʻui, pea mo e ngāue ʻoku tau fai ʻi he community. Go forth and share the holistic message. Mou ʻalu atu ke vahevahe ʻa e pōpoaki ko eni. Live life to the full. Moʻui, pea ke moʻui ʻo lahi ʻaupito. Is my prayer for you and for this country. Lotu pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻa kimoutolu he pōpoaki pongipongi ni. ʻĒmeni. Saved to serve. Te u toe ʻai atu, saved to serve. Kuo fakamoʻui kitautolu ke tau aʻu atu, pea ke tau tokoni atu. Doctor Landless, I stand as a servant for health and on behalf of Seventh-day Adventist Tonga Mission to express our heartfelt gratitude for leaving us astonished this morning. And it is our prayer that the good Lord will continue to bless the work that you do and that will continue to give you the strength and knowledge and inspiration to leave others astonished wherever you go in this world. And I know that this morning, while we leave from here astonished, we will change the way we live and with the way we view health. ʻEiki Minisitā, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Siasi ʻAhofitu ʻo e Misiona Tonga ʻi hono fakahoko atu ʻa e fakamālō. Koeʻuhi ko hoʻo fili ke ke meʻa mai he pongipongi ni, ke tau kau fakataha ʻi he ako, pea mo e lotu, mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e lelei kuo ne fai maʻa kitautolu, pea lava ke tau toe fakalelei ange ʻetau ngāue ke tau tauhi ʻetau kakai, kae ʻumaʻā foki ʻetau moʻui lelei. Pea ʻoku ou tui fakapapau pē ʻe hanga he ʻEiki ʻo tuku hifo ʻene Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakafonu koe kae ʻumaʻā foki ho kau ngāue, pea pehē foki e potungāue ʻi he ngāue pelepelengesi ʻoku mou fakahoko koeʻuhi ko e moʻui e kakai Tonga. Pea ʻoku ou tui fakapapau pē ʻe poupou atu ʻa e Siasi ʻAhofitu ki he ngaahi ngāue ʻoku ke fakahoko mai pea mei ho potungāue. Ko e kole atu ki he kāingalotu, ko e himi te tau fakaʻosi ʻaki ʻa e ouau kelesi moʻui lelei ʻo e pongipongi ko eni, ko hono 65 e himi. Tau fakaongoongo pē ki he meʻalea pea ʻoku ou kole ke mou meʻa hake ke tau hiva fakaʻosi. Mālō. Gracious Heavenly Father, thank you that you have promised you will always be with us. You have promised never to leave us, never to forsake us. And we've come into your presence to be blessed. We pray your Holy Spirit will linger with each person. Our needs are as different as are our faces, and your grace is sufficient for all. And as we make decisions, be it on our physical well-being, our spiritual well-being, emotional well-being, relationships in our home, in our work, with our neighbors, with our children, Father, help us to allow you into every aspect of our lives so that we may prosper holistically, being instruments in your hands to bring hope, faith, comfort, and health. Thank you for hearing our prayer, for we pray it in Jesus' name. Amen. And thank you for tuning in and being with us, 87.5 FM, as well as our live stream on Broadcom FM Broadcasting. This is the conclusion of the service today, and featuring Dr. Peter Landless, the director of the Seventh-day Adventist Health Ministries throughout the world. I hope you enjoyed the sermon as well as choirs, main choir from Nukuʻalofa, as well as the Haʻateiho, Tokomololo and Oceanian Folaha choirs were here, as well as guests, including the Minister of Health, Dr. Ana Kauola, and health officers who are here today. And we'll see you again next time. Thank you again for tuning in. Pea ko e kakato ia e polokalama ko ia mei he holo ko ia ʻo Vaka Ua, mei he Kolisi Piula ʻi Vaini, ʻi he malanga ko ia ʻo e ʻaho ni ko e Talēkita Moʻui ia ʻa Māmani ʻa e Siasi ʻAhofitu, Dr. Peter Landless, ko e South Africa. ʻO sene taʻu 49 ʻene ngāue takai heni. ʻO ko ia ʻoku talēkita pe ko e pule ki he falemahaki ʻe 400 ʻo e Siasi. Pehē foki ki he ngaahi kiliniki mo e ngaahi fale talavai ʻe 800. Pehē ki he ngaahi ʻapiako neesi ʻe 80. Pea mo e ngaahi ʻapiako kehekehe ʻa e Siasi ʻoku taki ai e tangata ni. Ka ʻoku ʻaʻahi mai foki ki Tonga ni ko e tokotaha fakaafe ia ʻa e Tama Tuʻi, ʻa Tupou Ono, ʻi he ʻaʻahi mai ko ia ʻa e taki taha e Siasi he taʻu kuo ʻosi. Ka ko eni heni ke tokoni ki he vakai ko ia ki he tuʻunga ʻo e moʻui ʻi Tonga ni. ʻOku hangē pē ko ia ko ʻene lau naʻe ʻoatu ʻanenai, ko e moʻui lelei ʻoku ʻikai ko ha totonu ia. Ko e moʻui lelei ʻoku foaki ko tautolu ke tau hanga ʻo tokangaʻi mo tauhi. Ka tau toki felongoaki, kau ngāue ko ē mei he Broadcom Broadcasting, Filia Paea, Webster Junior Lea, Tupou Lea, ko Siaosi Lavaka, mou meʻa ā.